Horas ma doli martinombok ni ulaonta di bagasan ari on. Horas raja nami. Dison roha ni na mandapothon hamu. I ma di ulaonta di bagasan ari on. Di na manjalo pasupasu pardongansaripeon borunta sai pangajoro ni Tuhanta marhitehon naposona. Laos di bagasan ari on tongtong dipasahat nasida adat na gok tu hita hulahulana. Dison aha doli, nunga hujalo hami sinamot ni borunta i. Jala nunga tung mansai ruar siluan nami manjalo sinamot ni borunta. Nangkin aha doli di jambar juhut ni borunta, nunga tung parjolo hupasahat hami tu hamuna. I ma patujolona jambar ni suhut sian borunta. Dison tong hupasahat hami muse tu hamuna sinamot ni borunta i. Songon songon dia pe on sinamot ni borunta on, las ma roha manjalo. Tangiangkon tu Amanta Debata, asa anggiat keluarga na berbahagia nasida, keluarga sibuantua dohot keluarga sibuan las ni roha, dongan na hinaholongan na boi marsiungkun-ungkunan, dongan na saurmatua tu angka ari na naeng ro. Tung songon on pe do sibuan sinamot ni borunta on, las ma roha manjalo amang. Songon i ma sidohononku tu dalan. Mauliate. Mauliate ma di hamuna hahadoli nami. Raja nami, raja ni hahadoli. Molo hami anggim, hamu hahanami, sampe kapan pun tetap do hami anggim. Molo pe didok raja i nangkin haha, raja nami, tetap do anggim hami. Molo ala ni pamoruonta do, molo uju hami di jolo, hamu di pudi nami. Molo uju hamu di jolo, hami do tongtong di pudimuna. Alai anggo paraha maranggonta i, raja nami, tetap do hami tinodohononmuna. Songon i ma jolo sidohonon nami parjolo, hahadoli. Mauliate ma, raja nami, raja ni hahadoli. Di adat naung pinajongjongmu, naung pinasahatmu nangkin di hami jambar juhut sian upa suhutmuna i. Nunga hualashon hami, jala nunga humauliatehon hami. Jala laos di bagasan tingki on, dipasahat hamu tu hami tong sian sinamotmuna na balga i, sinamot na godang i, dipasahat hamu tu hami. Raja nami, raja ni hahadoli. Tongtong do taboto borunta i angka naung marsundut-sundut. Sitangiangkonon nami, raja nami, borunta on asa timbo inna tiang di ruma, timbo tiang di sopo. Asa timbo di angka boru na umtua, umtimboan ma nang boru na umposo. Di angka las ni rohanta, raja nami, sidohonon nami, nunga humauliatehon hami songon na pinasahatmuna sian sinamot na balga on. Tangiang nami, raja nami, sai anggiat ma ditumpak Debata torop dangkana di hita, torop rantingna, torop hahana, torop anggina. Songon i ma humauliatehon hami hata somba nami di hamuna hahanami. Songon i ma, raja nami. Jadi mauliate ma di hamu bere nami dohot boru nami. Mansai las do roha nami molo angka sipasingot tung di ari sogot pe hamu hupaingot hami, boi do. Alai dohonon nami ma songon hata ni situatua. Tangiang nami tu Debata, asa andor haha dungka tangihon ni lombu, tali pasa tanggo tu lombu horbo. Marhitehite bere dohot boru nami on, pengpeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu, jala sahat nangnang marnini marnono. Tamba nami hata ni pangidoan nami, asa balintang pagabe dompak na sitadoan. Horas jala gabe ma hamu, jala tangkas marsipaolooloan. Songon i ma, raja nami, raja ni hahadoli. Tangiangta ma on tu Debata, asa sahat solu, sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat hujalo hami sinamot ni borunta i na pinasahatmuna tu hami. Leleng ma hita mangolu, jala huhut horas-horas. Songon i ma, raja nami. Mauliate. Jadi parmusik nami, hami marhahamaranggi pasahathon sinamot. Ibuton nami. Jadi sama-sama kami, Bapak musik na partusuk. Jadi, Jadi, amang boru, ro do hami pasahathon ulos pansamotan tu amang boru. Songon bapak ni hela nami. Bapak simatua ni Pandangan. I do, i do. Tung songon i pe tipisna, hapal ma pinasunat i. I do, i do. Jadi, poda i parumaenmon, na naposo dope on. Hela nami on. Jadi, ro hami pasahathon ulos pansamotan tu ho amang boru dohot ho namboru. Saur matua ma ho. Tu umpul magodang ma ibebere nami. Poso dope ho ate. Jala hata ni pasupasu, tadok ma ho manjalo lah. Asa ruma ijuk ma i, adop ma i ma ruma borga. Di anakkonmu, lae dohot ho amang boru, sai tubu ma jolma na bisuk dohot na manjalo, dohot jolma na malo marroha. Antong, asa nangkaning sitorop ma i pinangidoan. Di bere nami sai sitongka ma pahat na hita on. Antong, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Horas ma hamu saluhutna, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Jadi. Musik. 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 Holong. Alani holong ni roha nami tu hamu. Alai di bandara on, dipaboa do dison, asa unang gok hamuna tu pencucian. Gok hamu angka tu ari magodang ate. Jadi molo adong angka ulaon di hami, hula-hulamuna, adong ulaon di hamu tarmandongan tubu, on ma pake hamuna ate. Oh, na, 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 na. Jadi, jadi. Jadi. Mauliate tu Tuhanta parhatoban i, ima siala asi ni rohana. Ima na manjalo pasupasu parsadaan hamuna. Ima di ari na denggan on. Jadi alani i pe, ro do hami sude, hulahula, angka na mardongan tubu, na pasahathon ulos holong tu hamuna. Olo, amang, olo, amang. Hela boru, so dibereng hamuna songon bentuk ni ulos on. Na penting di hita, pasupasu sian Tuhanta parasi roha i do na sitarombuna. Jadi alani i pe, songon sidohonon nami, songon pasupasu apala dison, asa tubu ma hariara di holang-holang ni huta. Sai tubu ma di hamu anak na marsangap dohot boru na martua. Tubu. Musik. Sahat ni solu ma i, sahat ni bontean. Sai leleng ma hamu mangolu, sai dapot ma panggabean tu joloan on. Tutu. Sitambatuan ma i, partinggoman ni Simorot. Debata do na martua, tongtong ma hita diparorot. Tutu. Musik. Otik dos bolon, ulang tahun. Las ma roham. Songon situatua na mandok, lomak sibutuan, lomak na nalani mabuan. Horas ma nasida tinggal di pangarantoan, songon i hita na tinggal di huta. Jadi pula, jadi pula, jadi. Bagian ni paribanmu inna, manortor ma, marjoget ma inna paribanmu. Ah, bang, bang. Musik nami. Kamu jo, pariban dari Jakarta. Pariban dari Jakarta. Songon i ma di bere nami. Dison ro do hami tulangmu, angka paribanmu, i ma na dohot marlas ni roha, na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Tuhanta marhite naposona i. Tu ari na mangihut on martangiang hami tu Amanta Debata, anggiat dipasupasu parrumatanggaonmuna tu ari na mangihut. Asi ma antong roha ni Amanta Debata tu ari na mangihut on, dipasupasu rumah tanggamuna. asa gabe sibuat tuak sibuat las ni roha di tonga-tonga ni keluarga. Ima tutu, raja ni Tuhanta. Tangiang nami tu Tuhanta na basa i, asa tumibu di jabonna hamu situbu anak, situbu boru, donganmuna saur matua. Ima tutu. Di hamu bere nami, dison ro do hami tulangmuna, nantulangmuna nang angka paribanmuna saluhutna. Na marlas ni roha hita, laos di tingki on pasahat sulang-sulang hamu tu hula-hulamuna marga Lumban Gaol. Hami dohot marlas ni roha martangiang tu Tuhanta na basa i, tu ari na mangihut on, dipasu-pasu parrumatanggaonmuna gabe rumah tangga na berbahagia. Di bere nami dison, tongtong do dohonon nami bere. Tung songon dia pe annon haroro nami mandapothon hamu bere nami, songon dalan nami martangiang ma i tu Amanta Debata. Anggiat dipasu-pasu rumah tanggamuna tu ari na mangihut on. Sian nangkiningan nunga godang angka dalan ni pasu-pasu dohot dalan ni tangiang na pinasahat ni angka na marlas ni roha tu hamu na dua. Lumobi ma tu hamu tu parrumatanggaonmuna. Dipasu-pasu Amanta Debata ma i hata ni tangiang, hata ni pasu-pasu na pinasahat ni angka na marlas ni roha dohot hami hula-hulamuna. Ampe ma i antong tu parsapupuonmu, tu abaramu, jala abing ma i antong di abaramu. Ima tutu. Di abinganmuna. Jadi songon i ma ibo bere. Hami sian tulangmu mandok mauliate tu Tuhanta na basa i di bagasan sadari on, di na boi hita marlas ni roha. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami annon songon dalan ni ulos torop rambu. Dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas pasu-pasuon ni Amanta tu ari na mangihut on di parrumatanggaon ni bere nami dison. Ima tutu, raja. Asa tubu ma hariara di partumpuan ni huta. Situbuhon anak na marsangap ma hamu, partahi ulubalang jala parsaoraan. Situbuhon boru sipulu jambulan. Ima tutu. Andor hadungka tanggoihon ni lombu, andor bara tanggoi, andor ras tanggoihon ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu, patogu-togu pahompu, jala sahat ma antong tu na marnini marnono. Ima tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sibuat tuak, sude ma hita diparorot. Ima tutu. tulang. Songon nidok ni tondi. Tibu ma ibotonami dohot laenami di riti andorna. Mamasumasu ma badanmu, mamasumasu ma nang tondim. Jala manjangkon ma badanna, manjangkon nang tondina. On pe rajanami, alani las rohanami dohot di las ni rohamuna hubereng hami. Tama do hami antong manomba hamu hulahulanami. Songon nidok ni natuatua do. Marasa ninna asa sohot di bona ni Pinatea do. Unang dokkon hamu hami parholi, sijamaon ni tangannami do na so ada. Mamasumasu ma hamuna, mamasumasu ma nang tondimuna. Horas ma hamu hulahulanami, horas ma nang hami pamoruonmuna. Ita songon i ma sipasahatonnami tu hamuna rajanami, mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni Lumban Gaol. Molo songon au nian tangkas do diboto hamu. Alai ala dibotohon dohot ala diberenghon. Molo pe tung au jongjong nuaeng dison, hulahulangku do hamu. Alai ala dibotohon dohot ala diberenghon. Au marsoara nuaeng angka raja ni Lumban Gaol. Parjolo mauliate ma di hamu amangborunami. Suang songon i ma nang di ibotongku dison. Amin. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Di hami na manjalo, las rohanami, di hamu pe na patupahon tu gandana pasupasuon ni Amanta Debata. Songon i ma soaranami di ibotongku nang di berengku. Mauliate. Tinahu aek tio binahen tu panguhatan. Bahen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Gabe ma jala horas di angka panggabean na tadalani di sadari on, i ma na mangkalashon las ni rohanta di pamasumasuon ni berenami di sadari on na manjalo pasupasu sian naposona. Nang songon i ale amangboru. Olo tulang. Nang pe songon parjongjongnami nuaeng angka hulahulamuna, di angka ulaon na uli do. Torop so piga angka ulaon na uli na mangkalangi. Olo tulang. Gabe ma jala horas. Opat do na dohononku, dohononku. Parjolo, selamat. Na paduahon, nikmati. Na patoluhon, jalani, dan na terakhir, syukuri. I ma hata sian ahu. Angka amangboru nami, tangihon hamu. Olo. Au on nunga bersimpang siur di parjongjong ni angka hulahulamuna. Songon hami dison na marhahamaranggi, sian bona ni ari sahat tu angka pangolian naposo, hami pangolian naposo ma dison. Olo, tulang. Di hamu angka amangboru nami. Asa tangkas hita angka na martutur on. Ingkon malum do hita dison antong. Olo tolu hali, olo dua hali. Songon hami dison pangolian naposo, sian nangkiningan jongjong hami, sian bona ni ari, sian hulahulamuna marga Lumban Kaol. Mauliate ma di pomparan ni amangboru nami marga Lumban Kaol, na sian Nai Pollu. Di parjongjongon on saonari, tongtong jongjong hami sian pangolian naposo. Di naung marsundut angka boru nami tu amangboru nami pomparan ni Ompu Tonjanan, amangboru nami marga Manurlang. Nian nunga singkop be on, hubilangi hami, hutangihon hami. Dos do rohanta. Singkop do, tulus do ulaon on. Di hamuna bere nami, iba bere nami. Songon hami dison parjongjong nami angka na marhahamaranggi hulahulamuna. Tangkas do nian botoonmuna parjongjong nami dison. Alai ala angka partingkian na mandokkon, molo di jolo partogi di pudi margogo singkop, singkop ulaon on, las rohamuna. Jongjong hami dison, hulahulamuna na marhahamaranggi. Songon las ni rohanami parjolo, di naung singkop manjalo pasupasu berenami dohot ibeberenami. Sian bagas joro ni Tuhanta i manjalo pasupasu pandohan saripeon. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai dipatulus Debata ma i tu alana tu singkoru, tu alana tu boru, jala donganmuna i sahat tu na saur. Jadi on pe molo tung jongjong pe hami dison, hatanami mandok, di jolo partogi, di pudi margomgom. Gabe ma hamuna pomparan ni amangborunami na marhahamaranggi. Songon i ma dohononnami tu hamuna amangborunami, helanami, borunami, nang ibeberenami. Mauliate ma di Tuhanta i di hamuna pomparan ni amangborunami na sian Pollung. Mauliate ma di Tuhan i. Huida hami di na sadari on singkop, tulus. Gabe ma berenami, ibeberenami, songon hami nunga i hata ni Bakarara, hulahula dohot pangolian naposo dohot bona ni ari. I na hudokkon dison di hamuna berenami dison. Nunga dua sian pomparan ni Raja Pollung sahat tu Hapalo, nunga dua tu hamuna. Ia hamu ma i, jala on ma di butulon do hita di Suropat on. Masih ma tu angka tingki na olo pe. Molo pe songon i parjongjongnami, mampehon ulos parorot. Asa marorot di anak, marorot di boru, di pomparan ni amangborunami tu angka na mangihut. Donganmuna do saur matua, songon i ma dohononnami. Jala marga tu jolo dohononnami. Asa bintang na rumisi ma i di pengantin ma on. Ompu na sumorop di lolo parmatua. Marhite ulos sadari on, anak pe ia beriris, boru torop, donganmuna ma i sahat. Di hamuna sasuhuton amangborunami, asa tor haduka ma i tanggohon di lombu, tanggohon tu ma di lombu. Tu bagenda ma ulos parmatua, togu di pahompu, jala sahat ma hamu tangkas tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Ulos sadari on, nunga singkop di bona ni ari on. Asa sahat ma solu, sahat di togu tu bontean. Leleng ma hita mangolu, jala tangkas ma hamu manjangkon panggabean. ma di na pasahathon ulos torop rambu tu hami partingkianmuna. Jadi dipasahat hamuna tongtong angka hata na uli, hata na denggan marhite pasupasu na sahatanta i. Anggiat ma tutu mamasumasu ma badan, mamasumasu tondimuna. Anggiat ma tutu manjangkon badannami, manjangkon nang partondinami. Marhite i ma angka raja ni hulahulanami saluhutna, ro do hami manompa-nompa hamuna, hamu angka saluhutna hulahulanami. Tung mansai sangkap dia do hamu hubereng hami. Alani, tung songon dia pe di haroronami angka rajanami, tung las ma roha ni badan, las roha ni roha i. Botima. Patupa hami angka rajanami. Ro tu tubu angka silas ni roha ni angka partingkian. Marhite tangiangmuna tu Amanta Debata, sahat di hami pasupasuna. Asa anggiat tung boi patupaonnami tu angka ulaon na mangihut, tu angka ulaon na lehet, tu angka tingki na ro parboru angka na uli. Jadi songon i ma tulang, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Gabe amangborunami. Jadi tanda do nian amangborungku na burju, marhulahula, martulang dohot saluhut hami barisan ni angka hulahulamuna na dison. Marbungabunga do tangannami dibahen hamuna, songon dalan ni sombamuna tu hami tulangmuna. Nang songon i pe tulang, amangboru, di hami angka tulangmuna, tong do hata pasupasu i, sai manggomgom ma Tuhanta di angka niuluan ni tanganmuna. Jadi nang dok ni angka natuatua mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna na mangalean, songon i hami angka tulangmuna manjalo. Gabe ma jala horas. Jadi i na ma sahatna amangboru. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma angka parmusiknami. Ala nunga simpul ulaonnami sian tulang dohot hulahula saluhutna, asa baen ma hasahatanna i. Berenami. Dison hami tulangmuna, rap dohot angka inangudamuna, dohot angka amparamuna, manggohi joujoumuna. Bere, sampula genjong baenonnami hamu di hata na uli na denggan dijalo hamu. Sidohononnami tu hamu, ingot hamu ma hata ni pandita na pasadahon hamu, didok na pinadomu ni Debata ndang jadi siraman ni jolma. Didok nangkin, Debata do pasadahon baoa rap dohot boruboru. Alani dohononnami tu ho Prentus. Bere, arian dohot borngin dibereng ho borungkon, ingot ma, berarti Debata do mamboan i tu ho. Suang songon i ma nang ho boru. Dibereng ho arian dohot borngin, sibereng tuson, dokkon ma Debata do mambuat tu ahu. I do. Jala nang hami tulangmuna, tangiangnami tu Debata, anggiat ma antong rumah tanggamu rumah tangga na uli, marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mamarpar tu lambung, situbuhon anak riris, boru torop, donganta saur matua. I do tangiangnami tu Debata. Alani huboan hami dison songon ulos sitorop rambu, asa anggiat dipasupasu Debata torop pinomparmuna tu joloan ni ari on. Ulos na ganjang on, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di ho. Molo pe dibereng ho tung songon i ulos on diboan hami, dalannami martangiang do i tu Debata, gabe keluarga na uli, keluarga na denggan ho di tongatonga ni masyarakat, lumobi ma di jolo ni Debata. Dohononnami ma, balintang pagabe, dompak na sitadoan, horas jala gabe ma keluargamuna, jala tangkas marsipaolooloan. Asa bintang riris, ombun sorop di atas ni purung batuan. Dipasupasu Debata ma, tubu ma anakmuna riris, boru torop, donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Asa andor hadungka, tanggoihon ni lombu, tali pasa, tanggo tumogu horbo. Di hahaanggi, sai benteng saur matua ma antong patogutogu pahompu, sahat nangnang marnini marnono. Amang parmusik nami, asa hubaen hami ulos na uli di bere dohot boru nami on, baen gondang na hombar tusi. Jala tongtong do dipatudu hamuna holong ni rohamuna na marbere i dohot na marboru i. Anggiat ma antong disahaphon Amanta Debata marhite tangiangmuna, jumpa angka pasupasu na marhaholongan tu joloan ni ari on tu beremuna dohot tu borumuna tu angka tingki on. Sai manjangkon ma badan, manjangkon nang partondion nami, pargellengonmuna tu angka tingki on. Angka raja nami, angka tulang nantola, naeng ro ma hami marsomba tu hamuna. angka hula-hulanami. Ai tung songon i pe angka rajanami, tung na so sadia pambahenannami, tung las ma roha ni badan, las roha ni tondimuna. Sidok boti ma di hamuna saluhutna tulangnami, nantulangnami. Gabe horas. Di haroronami maradophon hamuna angka hulahulanami saluhutna. Boha baenon, marboha baenon ma hamu di haroronami. Martangiang hamu tu Amanta Debata di angka beremuna i, beremuna tu angka tingki na asa dapot angka panggabean na lomo. Marhite pasupasu na sian Tuhanta i disahaphon angka silas ni roha. Asa boi patupaonnami di angka ulaon na marharoan na uli na denggan tu hamuna angka hulahulanami. Tung songon i pe pambahenannami angka pargellengonmuna, las ma roha ni badan, las nang roha ni patoguonmuna. Sidok boti ma angka tulang. Molo lancung hami i, tangiangnami tu Debata, dipasupasu Debata ma gabe na niulamuna. Sinur ma pinahanmuna, lumobi ma tu horas hamuna. Dohononnami ma, asa tintin na tinopa ma golang-golang pangarahutna. Di na hujalo hami di hamuna amangborunami, Debata ma manggohi pasupasuna. Songon i ma sidohononnami. Laho tungguonnami ma hamu tu tonga ni sibaganding tua ni ibotonami. Dipasupasu Debata ma parsaripeonmuna on. Aluhon hamu ma ulaonta sadari on gabe parhitean ni pasupasu. Sai dipasupasu Debata ma hamu di angka ulaonmuna. Dohononnami ma hata ni pangampuon satohamuna. Asa juma ni 17, tu juma ni 18. Sude angka hata na uli, hata na denggan, pasupasu na uli, pasupasu na denggan naung jinalomuna. Ampu hamu ma i martonga ni jabu. Amang parmusiknami, baen na hombar tusi.